Hello everyone, today our topic is how to ask and tell time in Chinese language. 用汉语怎么问时间和回答。Okay, let's start. What's the time? 几点了 ？What's the time? 几点了 ？1 o'clock. 1点了。1点了。2 o'clock. 2点了。2点了。3 o'clock. 3点了。3点了。4 o'clock. 4点了。4点了。5 o'clock. 5点了。5点了。6 o'clock. 6点了。6点了。7 o'clock. 7点了。7点了。8 o'clock. 8点了。8点了。9 o'clock. 9点了。9点了。10 o'clock. 10点了。10点了。11 o'clock. 11 o'clock. 11点了。11点了。12 o'clock. 12点了。12点了。Okay. How to say 1 hour? 1 hour. 1个小时。1个小时。How to say 1:15? 1:15. 1点15分。1点15分。You can also say 1点1刻。1点1刻。So 1 o'clock 15. You can say 1点15分 or 1点1刻。Okay. 1:30 minutes. 1:30 minutes. 1点30分。1点30分 or 1点半。1点半。1:45 minutes. 1:45 minutes. You can say 1点45分。1点45分。You can also say 1点3刻。1点3刻。10 minutes, 10 seconds. 1点10分10秒。1点10 minutes, 10分 10 seconds, 10秒 second 秒 10 seconds 10秒。How to say 8:55? You can say 8点55分。8点55分。You can also say 差5分钟9点。差5分钟9点。8:55. There are two ways say 8:55. One way is 8点55分。The second way is 差5分钟9点。差5分钟9点。Okay, next one. My words 10 minutes slow. My words 10 minutes slow. 我的表 My words 我的表 10 minutes 10分钟 slow 慢 My words 10 minutes slow. 我的表慢10分钟。My words 5 minutes fast. My words 5 minutes fast. My watch 我的表 5 minutes 5分钟 fast 快我的表
快5分钟，我的表快5分钟。My watch 5 minutes fast. OK, thank you.